Iriwe iguru y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio y'abayibuli. Egosori yo kwegera Nyabeta nigekore possible na Ndizi TV kubota na munu mugani ukamele park. Nyakundi agachagokoria na yachikori oyogorete gwanko ya oma ata amare amu agachagokori gosaga chakorototo bori mobwa yakoranga ngakibogendre akoranga na no metenga na ntuanya na mtena nyakundi konyara tarachaga muno gote ndoranga nyakundi atawe mongina gakyoto irangara toko bange ebina bye bikone bana chibese choto tokana na chiago na yo tomeiri sita gotia toko bange na tata ri gore chibese chi mombange gose tato mina ari koyo kuchibesa nche togo kobanga tuanza toko ena karibu akamogoro no ene yanga tata sei mama ngangu tigara mangana yo tomo bange irole rango buno wagwana otegerere toko bange tata gosaba onkirinje nyoko ngantegerere mombange gosokire toko bange mwana one jangora mugaka ebintu byawanzi pindi tu ari gupanga nje na nyoko tukagokine mpaka tukakwire zukuru keregento into tu ari gupanga bono ndo chikwa chakiri gutupanga otare go tiko mwana yagenda asare go chito isaransa ato bange goro yese base yani mama kere ko rebesa ngabo kubanyandika nende kwachakire ngende bono genda ase sabali okware go chi omoga kanchu to anda nyomba to isaransa to kwanere goro yebese tata turi kwana nyomba na kuangira ni mbange igane bese ikenda buga ndori gochia bono ya tata ngira ni lyambange nga yukurera nganga sinari gochia igotata na metenga na bwate genda kyagero ngira tata oromia nakikwangira neri asengento no bwate gente kiye good news amangane bese anembe kandoria tata tawangoje bese ni nkombo kwabire nyagecha orio manyeta mangana amange ka utakoira ngora opangwe no mbori iranga igo bano mugaka bakwanire wi egendo twagokora tosa gukinyumba gabwa to isaranza to bange bano mata karatiga tata abalinde kwangera sinanga ali kuchina ndasa yale nge important bwana nteta kwanda kuchia lakini yonsere akwansere tata ngento kego nchumutu igo nabikira bango manga engento ngo swakera kwanse ngento kurute mache ngumbu gaketa sore kegeta gochama ene simeja sinali kuchi no kutago tiganda ara serwa nja kunya kondi kiboni bangere ongere kondi ata beke gento gechieto lero ni mete ngana babaranga no botureti beke gento bana ko boli nonya no bwe musie bono banyora ngani ngwana rata mbucherange gento tenta manendo beke yekorusi pero bana tata yakite gona na mangana ina arangonya kalengere mama ta go chenche birangere tata nyora stwaruri igona ndi kwara chire na ndi ya
Nkoira nori. Gisa aereke gente yakumbwati kurumanga. Karanchu ai bona igenda mna kwate apa mna ko ndore okore michanda yakwa bwata senjondo chenga negere yenge chomana ko bwamangana isako kotebiga. Ara ta so mutu. Tata yaya. Bono tato tukubwate rito mekera yonde. Tugango tutara tugandario male mora mekere bes. Bono kwangire ko kara mekere bes o mago chacha. Ai bono gena. Toka ndo nyumba wa inge nyumba. Ah. Iko bona ndo yu no mongao. Okay. Kasenche mbugate ngunya kuboli ngaki ngakira kwandikiriga chisimi. Je ko bwata ta kwante. Tokora ngwero mabei. Omo hene. Yes. Wara mbugoli no. Mume kama penzi. Mtumi yangu. Yaranda. Ojo kwa kwanya nguru erige sai. Ngaya kwa rusirete. Ngakia kurukwa. Mbecheli na changanyora. Okay, mbuyoli. Mono. As you can see. Ebintu bya mwesto kunya kubodi. Eba. Ninchoyo. Na bondo chotora change. Nchenje siki. Yo. Kwaleire. Kwanyuga nyugirwe. Okonyo konyuwa life challenge. Ngasongo no mai. Ngai ngubo chikomanya. Omanye na nje manye. Ngokote yoyo. Isa nje maita hero maita na wa. Life challenge ni muhangaiko wa dunia, ni kama mumonyoko wa dunia. Okorua se musemo mumonyoko wa udongo. Wanyure. Na ngobwa. Yanda straight kucha point. Straight to the point, tikakongera bwango ke muntu. Number 1 na komisi. Karanga okora awanda kwa misiri kwa rangunia. Yes. Ngezi ababaka arote ni wesi. Yako pijora. Ngotenga yange ninje nakogorete. Ngote yora abantu paranga ninje nakogorete yange. Omwancho tetenya kutangasa senga impwangorete. Bas, good. Wala atandike good. Maintain. Uja yabara. Okay. Ngakyogendere. Mbiyanda yakira chira ko bisiro mo baby. Igona komeseri. Kesipati ngere ga ikonya konde. Techa wana mbali. Musipati ulina romo medere. Omo sensi akora ngabwate chuki mondo ritari mi. Anda kora ko taite. Muteja wana mbali uliopiga sijua ameenda wapi. Ako taite. Mumenya tena. Ya, olino mondo ko taite. Inga kya ko taite. Mo irio. Ante bigo na nairorera kuruma misambiri. Na ndo irorera. Pone ilio moelio nacha konyora gukara gukwana. Igona bakungo bwate. Omwerera ni esimi. Mo sensi yo esimi namba ne yabonaka. Okay. To and straight to the point. Imdenge ndongere na harote. Dinga nje twasome buku sana. Kai. O tutako pasta? Nakiweterere nakoretire gakambe akanakioka igo. Saya jiyoga saya ngo kiri. Ala tingo tikorwa. Igo tikorwa. Kutobera yuka. Anyway, narigi ichina chinsa chingi ana rasinji. Nara chinsa chimbi yatotare nae. At least ora romo chiogunore. Saya ron smart ya rosi. Twara tara na intu tware go kitugu no. Ora kwembe o fresh. Kuna kobera. Yaba abancha inengi babwente oka. Sino gutara korana ama yayi. Anyway, nchena koreta ga iga at least ora rense bunere. Kero kwaro lirense bunere. Tokwa na bera atatu. Kagera tuko manya mambe buna bogo. Aboiwa. Bono. Na bwatenga naye. Kwara berire na kuruto manyana. Radire togo kwana mangana mango. At least rere na koreta. At least umanye mugaka na wanze ko. Parali. Kekyo nara koruseria sabantu gari. Twebisa gocha gaiga. Asembe kunya gutwaka na ma. At least ya macha yanya. Ana gutwaka rero. Ngigobone ryo. Kekyo na koruseria sabantu. Togambe naega. Oniriga. Oya ninje mugaka ningwanza.
nimete gente ekyo to nimete to kwamini parali na bere kuigwa mang'ana ya bantu iganaga yani kera buna bogoki ring'ana rigocha mara boya nyokorire iga nini lakini bono rero ndete yani osiboke kurwa moyo uigore enkoro yayo yago ntebi ng'a mogaka ere igana iga naigu nobwate onde gochiabu of course no maete no kusene ampia napenda kunishika mkono tunapotembea na Usana mafado akale mokalika tena sana ngo beke kanisa ngote ole ngochuti ole nero beke kanisa kitoko na injebano ni nyasaye ndochi injeboni iga ndochi na malaika iga ndochi ngakibora Jerusalem injeboni iga nore na namba injo gabire ni mbwato mali injo gabire one on one direct ako mesali tusabere so metike ungu gete kebono sanga ibono kera ukuma te kwate bitabu ebinge sana inge dictionary yende kegante ngasoma story ya muntu yengoro kusoroma bakumbere ngabo sina ngosoma ebuku nani kwangire komboli 700 wives and 1000 porcupine ngakiwata ngatomanya wale so koruka timanyi to tiganko bangi bitana kwatengo bo mabo oyu solomoni one man 700 wives umanye tetali 7 to basa kwebanga 7 1 2 3 4 5 6 7 100 chisiro ibere nkyo mine wives igane Solomon inchibono ntike tokoba junior ceremony nsa onat no rene nsa ingi narorega kyo obwanjani bwa maisa nakyo yani umuntu akorregente no inyonyi akorro mutego dropping umusubatio wakwa naga uyu kwara manga gesaro egento kiagerete nkaroro ngatiga mbere nere niriganje tabana bari gwengoroke ko ora mwana narenga ari bende bikwirende lakini rende mbiro lakini bigotara taribo bono rende nkaroro ngaki kanchire ngatiga bere nabwo tikarende ngancho umuntu okondendera roje ngina gachite kombogana lakini obwanjani bwane bado ukora Nyabeta. Igo twarenge iga rero ase ng'encho yogosabera oyo minto mbonda ekina kiagabwata ari senate igati y'abamenyekuru wa constituency Nyaribari chache kora omoroberi w'amasabo gochiasa omokoyi w'omugavana Daktari Robert Monda batwarege ikaro twegwaranire banchire bono ngwakana bari bango bagoteba buna akane bango dutengenyamira serikali ya kaunti ya Nyamira kubeka okubwatana mone sekta ya bodaboda sekirenga gwa Kanebango. Housing is also supposed to help us to reduce ile shamba tunatumia ambayo tungezalisha nayo chakula. Muraibwense Daktari William Ruto kura omusangirekano bwa MCA kurwa sobo mu bwa Kenya kwanza se nyumba y'Uburaya State House.
kwanira ni nyama ipo. By the way hata ningechiri sana. Ninanyora tantiane kabwate simiane. Bako gutumire. Abo transfer gorose simiane gutumira. Iyo tinkiange sana. Kima iti gusana kwa matereti yakorero but abo kwa matereti yakorero. Mwate jinsi echonje. Nabante betina kinche muga kontebi mutomere ke tinkiange sana ngana chiaro turuane nerese biba. Tinkiange sana. Ndimoko bunabo. Nje kingu manyangani toko bunabo. Mangana masini ni okobera mangana ko wawo chiwaiga agerenche na eto osana. Bono njo ometonye ndiri nenge kobogoria mangana yo motu. No maete inje jinza chinde tinde baseka. Nanga ewe ko umiete gose. Mete tato mino no monto teskaina na era sana. Lakini kono kwa na kiura imuke mangana atari yeke maena so serious. Nakeke na gotena na ki na mange na begira ngotebu na mange na igure. Lakini obwanja ni guri na bwate gocha soro. Ngabeka matane chibama. Kwa hivyo kyagera nchekero na gwanjete na ebweka na nchete na nkoro yawe. Tari mangana abantu. Kwa hivyo wakanchibe ko manyene ningo trust yane nkwete njonzi nakibono nani okorra mangana to na nche unless nche nkomere face to face maybe abuna bora tena kigwanyorre evidence nando mumuru yakugotebiyo chiteka nometu mumuru yokobera se manager korwa nsema edui uri okona chama uri nero chiteka nande gentongera stekuika so era gatekinga acha ngeno musani yane imagine ni era akokwana erindo kakosana na anyway aya abantu na aya abantu andu mali utakabarira mora amba babere muri aya abantu na aya abantu lakini as long as tuerende utware nkore ndabugo cha sende utware nkore ndabugo cha sore tuegenane parori obwanja ni boboito tobuire ikiwango kenge andone wote tubwanje no wito bogendere bia tigana mangana antiana tigango peina antiana ari lakini tanga mekina because na kia antingima nchina bengo mwana na kia achi kote mangana ngabina yina gata kurikama bando tali twins to kuigo kuja keroro cho mwana nyarebe are buja bona kikyo ni antiane ya my own blood lakini tanda kirikima. What about the Montoris village? Anyway, nje na bwate mangu are kogote bina omoyo ne no gwanchete ende ningane tikobera naye koruna twa manyanete kogendere ende ngana yende nditonenge na koretera agaiga kagire yende nara gotebiri ningwanchete na nante tamangana ave ngakiende yon skuru bon ntomete ngwenda kalimoto obuganja nenje ningwanchete kurume yane bone to bautiera bitu bibere ayo nganjete nche mubisa bweka ngakine naro kore utete ngwanche ne company igwa oria ate te kongancha anje ni mwana biri byatigetu ibinge chintakana enjinira bonge enkwete ya bono karu chapter yo kongora konga tigana ara kore sina nkoenda chapter 1 chapter 2 narenkereria senjo tingo nyako gotiga inche gochinche baberembo tali bobe ene Solomon nge 700 igoryo mine onge bring with omentoro mokungu osengyo mine bona mbeke buya bodo obaje tiga gote taranyorana bondo tonyorana bono turu cha no rebesa boro mede nkwachoka nyore ubarua bwa unyigwete enje mbia chabe ganso nyumba uwede boy so desi darenga okoreke baru na bado abakungu aina arama saba ya inte ro kore point yane bono naro raiga kwarala ese nginjunje ni ngwanjite na no nganjite ngwanjite pass babere mbali bakonkorenda okwanza nawo konyonga
Nkonyioma na mukago gusinkiumire tron. Oria akobera guchiabu ari ndi mwana biri. Bono ayo onyiome. Nkonyiome. Nkoire mwisati. Ya ndoko menya ari sore. No kwanyikiri abo. Nje kunyoma masacha ekinki kinagani. Ese arero omotoriro tubibiti. Nyioma masacha. Bona bona tatango mbekera ngeke bullying ngiga kya koro kungabesa. Imbugoria bese ingane koragereria. Oni ko kongore yanga kwatangas. No matamanga na ngai nanye gwere to tangas tenga ngongorete yang. Yani ugo tangas tur korara. Incho ta kenga ngene komenya semenya. Abango okoranga ndiko kwale ko bango to koranda rabo bugati asenge ncho nga bugakendire bwangira okole gazi. Ngonyo bango na bwo bugate. Nitubwati spare. Ndoche nga bintu byawo kwe. Okonge option ngentangani. Nganja tobe namba iga ibere. Bono gose bono option 2 nkonyiome nkoiromi sati bono ngotereko nayo musati Richare ritigo tetio ngiromi sati bono ra omisati no menyeto ena gote bito menye naye boba bakungu babere yani tigambe straight to the point oma toja kokwabere kongo kwabere bono ndo chango sore nyumba you enter me house David tigarete ko baigo bono tiango tenga babere bara muntu ko izeita ni ona ese ke njoba bere mote ke tikoba otro chite ko namba tuto nyanje na bon komenta mo betiri namba ile ngwanje osengire sigisi tinda ika 700 ya so kara ikor ika 700 bon omanga kwantia machi inje ninjo bweka nkoba tindi ko bekera ni kuno muntu nde bwensi njebeka ningi saini nke muntu yonda rakole nje tere kora pana pima ya ko renda abana bali bade go abana yentoki abana bana sengina na inje bunande iga kwaro omwana oria akale base akara sitato mwa kitekero monta soko genda anda no musigo go igo bono nje yone abe transported nje bono nje humei Nyanchira. Njira nyumete bona na arusi. Uruchuka ke montato beke gaiga koru saa 3. Mbaka chinse chino nyaiga kitoro set. Basa monto inyungo. Who is this person? Okay, nyanchira tikango te. Umumro ya kuruku. Nyakundi. Nyakundi nere tuenge nere kare sana. Lakini agachaka enda America. Bana gerenda America nchirende ngatati kangole kitiga move on juo chira le miaka kana lakini bwana ro chinge ka kwa ngika kombekera gai kwanza ngiki kama ngote bani paka mogate bani mo mere nega okay anga kirete semigoro ntumira netega iga agantenga mambi no nore libaga ochimboka kamel back Tumira nitagambere tigore gantu kuma chakatagambere iga Bano gakine ronte tinga ati tumira nene ere gaiga tumako gambe genteki mite bano nchire nari kunyara ko mupinga nchire ngata mipi era ro ene environment ngia ara nyara ko ntigenti kyari gonte Nyabeta ngorte yo gonte gore asage sagene ko tuno monto mya esiri kwa como si kwa gonte bi gore aya no monto morongi Onyo kungena nyanya ndimo Okay, sagine aro tanya ko na meto wikire ga ocho cheke monto manga Tinga gire kuri sana maito Nyabeta no mwege no Nyabeta Nyabeta Tomo yae Nyabeta no yae Nyabeta na mwe yae Nyabeta no wajani Nyabeta bako moyo Nyabeta aye Nyabeta Nyabeta Nyabeta
Nyabeta umwana moitonga Nyabeta masikano tanina mangana Nyabeta Nyabeta iyo ntego sore y'ukwegira Nyabeta buna yaretwa sebule na Ndizi TV kuwatira na muno mubagane okamele paka. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ine kwabiri gukuriye kimashini chingia echura tume kasemirimo yao bono lichi buyao na lieli etuka ya Gusii Star Shop ibyo gutoka imiyomo cyo Kisii nigo yakoletere kimashini chingia echo cyo gutume kasegeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batarira seduka yabo imeyomo cyo Kisii asebare nene kurutinsamu cha Kisii kugenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii naboko bakirisi migwetrust namba chabo Gusii Star Shop nidukore gene asoko gure bintu bigutumeka sige kigetambe asiri gurirense agerera Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Chinsa isato chiabono butuko mwancho morigerea sentunda endeto kwarigania senchira yobo ikirano imeyemanye Jumatatu. To kwarigania senchira bene tukumanye nara ya to kwarigania pye asenchira ere yobo ikirano. Namanga atakire kuruba keto ikira chinga kibune chira kiritanga nitikato nyore asenchira yobo nge. Igo twarenge iga rero ase ng'encho y'ogosabera oyo minto mbonda
ekina kia yabwata ari senate igati y'abamenyekuru ba constituency Nyaribari Chache kora umuroberi w'amasabo gochaso mokoji w'umugavana Daktari Robert Monda. batware gikaro twekwaraniri banchire bono ngwakana bari bango bagoteba buna akane bango ducengenya mwiki serikali ya kaunti ya Nyamira kubeka okubwatana mone sekta bodaboda sekerenga gwakane bango. Housing is also supposed to help us to reduce ile shamba tunatumia ambayo tungezalisha nayo chakula. Muraibwense Daktari William Ruto kura umusangirekano baba MCA kurwa sobo mu bwa Kenya kwanza se nyumba y'Oburaya State House. Ayo amananda mango mwancho morigerera to kwarigania senchera yobo ikera nunyera nabo gosanga muna into gwetera semitanda yo ya Facebook Ndizi TV News Digital. Asensemo ya YouTube ni wora tunyera gwetera Ndizi TV News na boigase website yaito nabo ya sometera www.ndizitv.net iro togendere gosanga asobwamo. Lydia Mose nere to kubatara nere kwene kenga gochire gwetera somo no bimanyereri litene gurukwa Josephat Hamise. Nchiritari ne Evelyn Oseno abgeni ya chamane ro kwene kia chibichanirio gicha wikera sentre ya Beneto kwarigania obe kubusanga na intuwe komario. Emanya Jumatatu chinsa isato chiabono botuko toko ya chakura se county ya Kisii constituency ya Nyaribari Chache ase ababuatani agati abamenyekuru se constituency banyara kwa bagwikira na se chiro ya Kiambu ase kerenga yoko musabiro umukonyi bomo deputy gosomo governor we county ya Kisii Robert Monda chinga kibona ganza kwa bakwirigania gwikira na ase bunge ye senate aniga gocha magega yaba MCA kurwa se county ya Kisii wake kura yoko mwaka siko omukonyi b'umugavana asiboigo abamenya bukurwa se chinsemo ya Kiambu baba komochi omugavana we county ya Kisii Simbarati anene ase oweswa na nyana mamocho ayu mubwatranitiye omukonyo ye Vincent Onyancha na nyara ko bagwikira na asaje na gutwariganirira orobotiro kubatia igo twarenge iga rero asengenje yo gosabiro yo minto mbonda ekina kia yabwata ari senate osenya nyasa mukonye linda gebuge bimonda ngo chari to mubwate ko rugichauri na cha tuitireri mumatibo monda ngo tuitirari ngenteke twakori abungatsi yabamenye kurwa se bunga Nyaribari Chache imeye county ya Kisii nigobomera na sensemo ya Kiambu aserituko lya rero elikonyara kumusabiro mukonyo umugavana we county ya Kisii Robert Monda asogo chikobwama mocha yo mubwataraneti ya kararaike asekeye ase bunge ye senate ntu twari kirete simba chikura kaira taribo tari aro tano ko Nyaribari Chache tokatigo yo itoma choku ingikia ya to kamwa tari asenje ya Monda igotole maega ya Monda na hane to mati Nyasaye amasabatu abugosabatu abikire rero Nyasaye ngwanjare Monda abuge elinde to morente bunesu cyago Nyaribari Kisii kauje nyuma twasabeire genteke twakigikeiri nani Nyasaye ngwanjare Monda ngwetare kurugorarierane tomorete bunesuja nigochinga kyecho bamucho mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati asogo tasoana na engana yoko murusia bisyo mokonyo mugavana we county ya Kisii Robert Monda asengencho twasigete Simba wetera Monda amasikania ya Simba tikanga gotehia kana no musani one ndoche nga aelire kware gwanja oyo goikaransetie mese ya goikaransetie umurangerio mate ya mangana ya gwante eti na mabe obosemi obakweta sengenjo Monda no mugaka asore Monda kware kuboria obosemi agakuchiko kwa obosemi bwogo chiko imbichi Monda ekero ko imbichi Monda no Munyaribari ko imbichi ekero ko imbichi Monda inche na gwakerete kura mbogete mambi ngake kura made na Monda na jora tima tingi Monda ko gejeti ne chukura kwete chinyinga mono paka chi akogejiri Monda nere twete chikura buna into Abanyaribari nande Simba tikatagoteke maina litoko lya rero omonto gare toka kwa chikura buna Abanyaribari no ero uyu mugaka Robert Onsare Monda nigo chinga kechi bamuchiro mu MCA we ward ya Ichuni gikurivsio cha aso kengani ya se bunge ye county ya Kisii omo MCA oliko ruichuni okwe mbande onyore kero toli Nairobi mondo okoirete okachoka we ticket ya ODM naona arenge je personal Nyabasa taribo omo MCA baito bare abanyaribari gaiga
aba MCA babaito banyaribaria timu akerete Simba kura tarimo dende yani kunjo ko boli monde kana ko n'abantu ba UDA iko twatagete ko be president lakini bono umunyaribari mutageta tsika munyaribari tari ko chiesarwa intu munyangole barengana baroboni go bamentire buna bari no kwegena ko ikamonda aira na sekro kyo mokonyo mo governor ase county ya Kisii igonga yo minto Simba na to ko sabirta mayanga ki oganye orare mona kya ko ntubune suja kera bugire kine tarimo monda tari mangi monda ne politician monda no mubungo kabeire nabota abantu babesabwati notole pakengoli tarimo ngatoko tabiga sim omugaba noito iko twako tsigete tokawagera chikura sengenje ya monda tarimo nanye ko kware ko tenena monde torenga no matetete iko kwatenete keumbu ogatena nyankoro ogatena nyankuru ogatena pake stadium ogatena ikosi ko mugako uri monde ro morisa tarimo ngirende kiabete otherwise utalendeti 2027 na bora kumisane keroko na munyaribali tayamo naye reporter ya Ndizi TV korwa se bunge nyaribali chache ritera ninchinkoro kwa Vincent Onyancha na kurwase kaunti ya Nyamira nigo abarundia bechi pigipigi kurwase kaunti yo bagenderete kubori wa kwenekia bunangwa kanabare evango yabase chinga kibwenete na biga centra ibwenete a centra ya moyo gokonya gukinia obokoreri na biga magendero ase kaunti yo bakwana sege karo kenyara ko bage ko bareta amono boteneri bwe kaunti ya Nyamira ise yo mu waziri wo gosombi ne chipara Jones Omwenga niganyara ko baga ko baenekeria buna evangira nyara ko bigo chikosangeriwa ne nyare ko bage koreta magendero ase kaunti eyo buna gutumanya muri kito Polkap Hokara nigi kare kanene ekikenyara ko bage gokorekana rituko rya rero ekyo babwatani abanyekero gukora stage ime ya sub county ya Masaba North ekyo kyarawa amona Dominic Babu uyo otonete kerogo kyobo president bwe county ya Nyamira wana mangana yebangu mnantwe sector ya boda boda na indunto wane binte county era tokorere nigo ababwatani banda abo batonete kerogo kibanyara ko bagwikina sajaiga asebali masiasa na kuganya abana boda boda bagago chora umurai muganyara ko bagakuba konya kubagerera amagani abo ya boda boda logirasi bakas to bono ekiro ya county ya twalira watakero montagarade ataki nigikarabego geikera no amana abo bisa kurwase serikali ya county ya Nyamira bakurawa amo na Kennedy Ankwenyi uyuru mawaziri uteneta bakulimbire mukurwase county ya Nyamira Jones Omwenga uyuru mawaziri bobo somi na bego nechibara abwaso mo bagende ko bagusigita abana boda boda bagagwa kane bango bunenchire ya muyo kogandirie county ya Nyamira twatwarege ikaro twegwaranire banchire bono ngwa kana bari bango bagoteba buna akane bango tuchenge Nyamira auna otorengare tukobwatira namo twabatebi kibese kibaho kigwakana ikiro tumeka serikali ikiro tumeka development ndobaro siri kipara ndobaro siri kishit na ende tipura yuti batu bara samangana development ntukansamo bate banchiri kide twachikora igwege ntekane twigwana na kibese kibaho kigwakana iko tumeka asamaendero oka ndio tumeka serikali ndusoka na salaries nyinaboni go banyara ko bakonyorari bagalia bene kunyara ko bagosemi go kurwa sababu batani abo bokubosirania abo asobo mo bawatebiri ubuya bokubosirania igentukira abakonya samatuko alibosyo kwa sema nibuna batu ale kalita yogo save ageko gara kinga kicho wati kingu cyo gukora igasi yabase bukibesa cyo wekenga kiri barosire abakonya kibesi cyabakonyi ingana abanyara ko babako kerega tiaba tendia bega baba na boda boda asebalire iranga kunyara ko bakuwatrana amo nabagendi bande kunyara ko bagwakane bango bunenchire ya meyogo kinya county jiga ya Nyamira na bene ngo Rwanda mangana yesigiye bango abantu bane mbare baguca weti propaganda atina yatugendera itugole atanga n'abachama bonse pi baka abantu bari sub county mbali kene geo twairo is about the negotiation about of our future na turagende mune sector ya boda boda because bange garo turagikoru neto konye munantu boda boda esemo yechipara abane ndo bwati office wikaranza afite bange yajagere ko rweu we talk nande garo kurwe bango wikero mugabana kumusabege ndere rais ko gwaliyo tarikoru nanyirabo niko bigo banyare ko bagosemigwa batkunyara ko bagotwara chimbo chingia egento kiragende ko bagekora isiri tari abo bunabana boda boda zile companies ukitoka hapa mwandike chini waende nazo so that as you go on you about your business
activities in your daily life, you stick to those core values. Maisha yako yatafanya nini? Itabadilika na utakuwa mtu wa maana. Nogosemere gwitu na bono chibaranji chikunyaraka bachikora isiwa ase county ya Nyamira chingaki abana bodaboda bega sobomo banchani guchinyaraka bagwakana ebango gochase serikali ya county ya Nyamira. Bia mono aso toyereri ase bange tu abwana twakana gutoyereri gochase. Je na ngusaba abana bodaboda bose ba masaba noti tuiwereri chikeri na andi tokore igasi asobomo. Ginko reporter ya egataseni kya obwanchete kya Ndizi TV. Kurugigase county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara. Niamono muri keito Polycarp Okara asoroboti ururikirano. Togoska motweni gobono ensemo ya bamenye kurwase constituency ya Nyaribari chache banyereko bagweso kienokoro kyomugokobo ekobwatukana no gochorwa kumuchumbe obobuna ngati ya bachumbe abanyereko bagokora bya sensemo ya Magendrime county ya Kisii. Ayango bwatukana no bonenge obwabere bogokorwa ne kyombe kya Polestar asba mochorire guseba muraririe Zahiri koba umuchumbu yotangaine ase obokoreri kurwase county ya Kisii egatambukiro kyago keirwe n'abamenyi bebunke ya Nyaribari chache abo bamuganiriye kubeko mukya bwo gwikirania amagendero ase bungeye muri kito milede momanya nyako bagwikirana sensemere gutwariganiria orobotiro kubatia abamenyi bebunge ya Nyaribari chache kurwa asensemo ya Kiumbu ni gobesokiana kumwakira umubunge wenseme Zahir Janda ngambu ya ase okobanambe yemo asobokoreri bwae asebane kyabuna umubunge uyo nigo abereka gukora na gwikirania amagendero au asenseme yu mwaro cyo mushimiwa ito because of development kwachiriye asengenjo ye magenderero mwaro che igabeta ranked number 1 Gusii tikiarenge ngendo yajeche kwa hiyo certificate area inkiare are tu certificate area sengenje yamagendero chipara ora chi school cheito school te yetara nyora besa cha CDF school teyo oyo no muchumbo mutanganya soire katiyo mwananchi gutara no mwananchi kere weekend igari no mwananchi kere weekend ama tukonsiare Gusii igoko igo garasigete aramu no mwananchi ikaranza mwananchi urime chando yaye umuchumbo mutangani turi muchumbo kogenda ogenda soaro weka Nairobi soari kare ni ogoro nyomba menyo kanda ngambi ya mana sengenjo yenambe yabete tale konyeba onye ntoli kubwaterana asengenjo atugete ntubuna bana inchi yanga mono twamwa ebirero gusamagani tobuna abantu banyaribari chache nero nyakorere gasi litangani kabisa tigamwirino nambia mono asengenjo serikali ya etakurumaega nare konyarano no kugandie pigipigi lakini gesasoa chipara na rodi sengweta tobe teyo na iraba murakatar ba boda abo bagenda bakorega siororo batatumigitino ne shiringi bune fya gochio igo mweshimiwe ito ngomwirino nambia mono na ndi tigagendere ne gasieyu asabana chisukuru nanyata kabo gotoma chipaseli chechi university abana abange kabanyata chipaseli goetera chi university ubwo na chirokoi ongaire bwo gosimeka paka bwa top dressing bwen simboro enjara ya sirire chinyomba njase ko moboli kwana ngo moboli ale kwanja abo likeria kenana kabisa toro magendero acha se Nyaribari chache ni goboigo mwarigania omorai wense Dr. William Ruto yo okagire gucha gwikirana ase county ya Kisii bwangoiga ase babwate amaganio abo egati yabo echiro ya Kiumbu kabwate program enene yo mulero togocha koigora sakuru kwa Nyansanja igonde togote abantu baito Nyansanja twen spino togakale ese president yegocha gotenena neche igore chipara sakuru kunyaguta ande neche igore neche mende chipara chindi chirami asakuru ku birongo igona bonde togote yabantu baito twensi tojo tochamo toraki president yeito omusike William Samoei Ruto ekerago cha Nyaribari chache nekerago cha Kisii county jegendo daga ni president yatokorere abana baito abasaye bali kwemeremo bagenda no Nairobi echiro yoito ya Kiumbu ngochere president abekerige nari ayo ororio boroso asego cha kirororo ekere president yeito gocha nabongo saba umweshimiwe ito wetera chinguru chia yabwate atokoni ntubuna bana boda egaro president kerego ikaga iga
nintwe tokonye buna bana boda boda ase chingaki echo nigo baganie abasai bonsi gocha gwesokia engaki omorai bwense araikera na sensemeyo na waigo gocha kobeka amaskani engaki eyo na kwerusana ni akorwa ase chinsege yendo nagani gotebi abasai ba mintu amangana yechifurugu tutwara maskani ekere president yete gocha ntaite tumwarigani president yete buya neba nekera gocha gotoletera ebintu into tupoke ebintu ebiga bikonye abantu baitu ebijana baitu bikonye nona abana ba mintu bali bande bataranyora none emirimo kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV eretariane Mildred Momanyi Miyamano Mildred Mumanya se orobo tiororekeranu chingaki abakenya bagenderete kwe murunganiria kubatkana nogo konga kubugima nigo omwegereri bwobwene bwamwanya bantu kurwa sensemo ya USA wasereta Dr. Isaac Newton Kennedy abereka wesokia na gukwanira enganeyega asimona abereka utabuna abakori emirema seserekali na babere bagucandika kigima Kwana boigo nengana ya Nyarakoba gegosirwa nere omutenenelibwa ensemo y'abasaigurase county ya Kisii makombae Nyarakoba gakoboria abarayane kurase county ya Kisii Nyarakoba kwenekya Nyarakoba bagosegeta na gosirembero belyo yegendere koba gegokorwa ambo nabasae buna gutumanyia umurikyo ito Julie Kerubo Kubatekana nogo konga kubugima asama gori ebinto gukina okubora gwegasi boigogo konga kuchumi niga bantu besokire eri gukwanira umuchandoyo anene meyense ya Kenya gukwana no mwegereri bwene bwomwanya bantu korwa sensemo ya USA Dr. Isaac Newton Kennedy niga kwanira buna bakoriye gasi anene me ya Kenya bachandegete asogo konga kubugima. And today I want to touch on the situation in Kenya because Kenyans are suffering. Many families are sleeping without meals, children without school, and all Kenyans are struggling in life to get their basics. The controller of the budget, Margaret Yakango, sacrificed herself, her soul, and her life recently, and went public to tell Kenyans that Kenya is in turmoil, Kenya is in mess, and the leaders have failed. Auditor General of Kenya, Nancy Gadongo, has also sacrificed herself, her life and soul, to tell Kenyans publicly that Kenya is in turmoil and the economy of Kenya is no good and the leaders have failed. Also, the economic advisor of the Kenyan government, David D, has risen up, sacrificed himself, his life and his soul, to tell Kenyans publicly that Kenya is in turmoil economically. Nigo Dr. Isaac asababa Kenya kwimuka chitariki sano na ibere umutinyo gatano na kabiri mwaka uyu irio kanyoro bwene bwabo korwa ase serikali boigogo kano bokurumi ogotagorero gwichinyomba no kuro kwa marimo ne serikali. If those three officers can rise up and say publicly what is happening, Kenyans should rise up on July 7, 2024 to demand for honesty, accountability, and transparency from their government. Gukwana na makombaye umonongeri w'abasaye ase county ya Kisii nigasaba murai bwense omusike William Ruto kurigereria okokonga kubogima nane kurigereria okubora kwegasi anene ase abasaye enko saba umuraisi president oito William Samuel Ruto koranche economy ya salikire economy ya bere nkomu mono nabonte ke tukurigereria igorie school fees kati nona abaibuli abange basinyugwa kane school fees because economy yakongire boigo nigo basaba abarai bali barase serikali kubakonya asogo kwanera amakongu y'abakenya ense yabeire bubi uchumi yabeire nkong abarai baito bachorire tafadhali tugusaba
na imwe turwanirire tubatumite muturwanirire mutukonye suta tuchumira nense ensere ngana nensebe buya obugima bororobe nari ibintu birabenga biranire nsama guri abantu banyare kugura nyane ndagira abantu banyare gwakana nyane chilent abantu banyare gwakana abane school fees eri nari ubugima burabera isi ya senseto ya Kenya. Ingo ripoteri gitaseni kya Ndizi TV Amaretana Njuli Kerubo. Abamenyi be kaunti ya Kisii nigo bagenderete na mariganio kumwariganio muraiwense Dr. William Samuel Ruto yokagere okora itaro ya Sorogongo rwa Gusii ase omutienyo yegani go igatiama na boda boda babeire bakumwarigania asentre ya bene kero bagenderete ko bwatoka ebirero byabo byo kwinyorwa nigo banyare ko bakumuria omuraiwense chingakiranya ko bawikirana Sorogongo rwa Gusii anyare ko bagawikirania gatichi yechira chia magendanya ko bagakurira bakenya chinga kichi campaign abo igo kumubole ngatanyara ko bagako bwato kabesende yonsi gocha sebyombe bya ababwata ni baboda boda asebate bire chibesa chinyinganyare ko bagako bwato ka chitaranyara ko bachiko baikero muri kito Vincent Nyanchara ko bagusangamana barbo na gutwariganira roboti rokobwatia litanga ni byamona asengencho bwanchete Gusii eito Gusii nto gwanchete twensi egekogera ayo monyene no twanjete na kigekogera na ntu gwanchete karibu our president byamona olio gupinga magendero no yokarata magendero ngobora takaboyo mana bosi bw'abantu nasemero biriyo yo kumwarigania muraiwense William Samuel Ruto imeye kaunti ya Kisii omutienyoiga gati y'abana boda boda anekorwa sebunga ya Nyaribari chacho imeye kaunti ya Kisii nigo barokane kumwarigania kiandige 10 omuraiwense chinga kiyo nigo banyarire kumuboria anyare kubanyira abana boda boda anene asobokoreri we serikali anche president yaito turuserio montoyo omogose babere kakina bar moe egas kamuranga asengencho emereme togokora nigere mekongu lakini asengencho tokwegerie bitoki yarorekanire ngana intu abana baitu kutosomete na intu tonyore nonye nubu ambassador bo muno bo kwa abana baitu na intu mwana boda boda yo maru ororo ama ena nyoro bo ambassador bo bosio bwetare ya Ruto nigabana boda boda abanyarire kumuboria Ruto tabase kubwatoka kibesa gochia sekyombe kende gionsi gya boda boda se county ya Kisii asogote abuna kibesa cyo nchiri goche cyabaikera ande bali bakroche stage inse yejibunge gose chiwoda kwatumanyanga ntorororo ekero korra baraibande kwenyora na baraiba boda boda mbaroro ekero twikire twanyorire bitoki mbirogo ikakwarwo no gochie county ama ene ntoriko bikera asinge njamara myigaro ono kora njaye teba ntu bari baitoto chorete na ntu tumanyite bansa ground toratiga bari baigoro mochorete abane na moko ikaransana bwe birogo erinde na ntu twabaikera aba baito batoererie sabunya mane twekonyera bano sinane ndokorengereti sana tugusukibuchi motu una ntu bora bora asengenjo gwatwegererane na sana nigoba igoba atogire mubungo South Mugrango Silvana Sosoro asoko Rwanda abana boda boda Silvana Sosoro for the support you are giving boda boda people kurense moya ke umuto wake rengambia mono anda ke nambe yemo na Nyariba at large teto wakere mbia mono asengenjo Gusii bosongo itongwa tokonya konyora yabiri no go zone konyora bantu bari bagusii batukanira bakisi towninga ndubwene ndiko swa town eri ndubwene ndiko swa town but you gave us the authority yoga swa town teto wakere mbia mono sebona namba ibere what promise rikoreto mugambi ga Kisii county we are grateful for that yandra go support igo mugambi tigache let the president William Ruto ache Gusii gaiga ndomo ganete buna abanyaribari ndo mwagrete kura and you are grateful for that onyena boni goba atogire mubunge Zairi Chanda anemaega yogotebekana no roboti koro kibuna nere bunge nambe yemo imeye county ya Kisamune chinsemo chinde ya rokande gukirania amagenderero Zairi Chanda mirema akone mirememia chipara chiarenge chimbe ndo chipara nkorosi guchire kirege ntondo chembuje kire twagatwere iruke umbuo echire twatweru acha tunyura torike banda rero mbuye tole ande toko teimbia mono asoko tole tarabagambia baito ba Gusii nande pamente kende kia magenderero asoko na bantu baminto Zairi Chanda asoko tole kiombu yarabire obisi ateire njira kwanyirabiri kwanyirosirie yabeire ngiya akimawataba gati ya marigani yo gochiko marigani omuraiwense William Samuel Ruto ase county ya Kisii gati ya bamenye kurwa senseme yege Nyaribari chache ni gobono bamotagiri omubungo South Mugrango Silvana Soro nabo igona Zairi Chanda asemero beriyo kumwarigania na komuleta omuraiwense aiga ase county yega anemona ase bunge Nyaribari chache igochinga kichiba buri omuraiwense bunatabase kubwato kabesenjiri chonsi gochia ase nseme ya serikali anemona gochia asaba na boda boda ase
kaunti ya Kisii bageria anyara konik chibasecho ngoika chireko chiasa kire ward na kire bunge aigase kaunti ya Kisii. Reporter ya Ndizi TV riterana nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Oyo kabere omwe MCA we wadi ya Kisii Central Kefa Mugaka gosoyo manyikaine buna murefu ni golikuria rero aikirana ase enka yebwate omuchando bwobomenyo ase kenyoro kyanyataro na kurwo gusira kwaye ase amateyo asobwa gachibwe nyumba nigo anyara ko bagosyoria bene ugochaka bwo gachibwe nyombe ya sebaigo murefu anyara ko bagakoboria abantu babwate okogandi okuyabanyara ko bagweso kiana kwene kebona banyara ko bagosira chinga aao echo chibwate okogania Yato mwana oyo. Nera. Magega ye kiombeke mokia basae kurwa nyataro kumoikero yo kabeiro mu MCO Kisii Central Kefa Mugaka rero nigaikirana asenke ya MNC meyo eliogo konyo musao yomo ubwato konyora kwainse kunyara kwa gache nyumba yaye asabwato ka obokoji bwaye bwa bene chaka yangu bwa abantu baitu banyataro mbuya muri esa marieta nkor kwa Kefa Mugaka Ebita linde bamba kita murefu ibona takoro ngano yo naso ni ontita akura isiko ama yanda na njani yetenga tigande ata mabati tokore nyombe ege kogera abantu bande tokora chi nyomba chingiya umwana buno yo kurara isiko tumwa chile nyombe nera nyoro mumino anyuome egere arale nyumba nere buna mwana nkyo kawaida ibongo sawa mabati analeta abikwa sakoera na nikende ta yandi inyumba ngo yekora tuli olende mune group tukamwa tutarire barai bari baito lakini Nyabeta kongo goikase obisio marai wateguna gaya iga abantu banyataru numura side gate tukate ngumira abantu bari side gate lakini ndekero tuachiete mumweshimiwa mrefu igo twemuna twegetiga na watu areganeti tukaikaransa tukamweleza ile ngo tubwate nikitutaita gukora azaina na tu support rero igari ikiriri tuko aikire ago tu support so muna achievers litanga ntomire nambia muno chinga kiechio Kefa Mugaka niganyara ko baboria baraibande kubeka amaboka asenke yo amona gokonya chinyomba chinde chibwate mechando ya bene onde bya shota koreta ma nturaka etokubwata na community yose ya Nyataro ondagole mesumari ondalete gito torenge nyombe ya ere witinyo mutinyo yo omumuro ya tole abara imba bere topugate asebusi simbarati egabana na saidi chanda na nkekeba Mugaka tubwata na nyombe ya ere oitatora oitabwata manyinga abantu tigamba tebya abantu banyataro igana keba nabwatende ndabuse keba tanga abantu bali babwata ubungiti umala mulo bona ontebi na mwana ala utabwati nyumba bone nyombe ya etegete kwagachwa anyuome nera amenya atwara abantu baye ensemo y'abanyakenyoro nigo bagokerege korwekyo gyokwerwa asoyo mobo gokonyeka bono igobole muri mborora singinjo yokonyora asibakurara bone nyomba babo mwabekera asirete no bastorete no bamenyeta amasinginjo baraba bamurabane no bamenyeta sobwama bona bakurwanirire nyombe iyo na ira ne iri mwesimigo nambiya monege ko berarucio mwana yo mtotita bali bande momoro sari nyomba nera tu ari nyomba mete na baigweta nyoro muntu bamenyenera asinyuko nyore nyomba sara mubeke anyora bamigiriraneti mwakorre ntokyo gokumya yasaite tigande ko basene oyo muntu more mambiende omwesimigwa mambiende naye ngwiraneri mbyamana sana soko ngalibaga asemenyete nkorara mwababa nyomba litanga ni ngwiraneri mbyamana sana sogocha ngwiraneri yo muntu mbyamana Kuripoteria Ndizi TV korwa sensemu ya Nyataro egotoka se ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache erietariane Ndemo Steven.
bwigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiota geto tumanye asobwango mono abwonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Mwanchomo rigele twasabire okwabera setilafu eyo ye mitambo kolende togendrene manye Jumatatu ase tokumanyanga omongina oyo maserie tile melda kerubo kurwa sekinyero kega saunege gotoka ime wodi ya bugekambi rero are kubwatikana amono mwana wayo nyaje kobaga gwesona nia amone chimbwa chobo salia ayanigo achire magegayo mwano ya serieta Wycliffe nyariaro gosambwa litukole igoro na boigo gotigerwa chingo machintindi nanyala mani yotebekana munani go mwano yabeta kago tamasa taramanyikana asare gwikabono asengina berega kuruo kuboria abega korigigwa na koimokeriwa ege tambokero na boigo kosemigwa guseko chinchira korigwa chio komokonya weta umuatana na kurwase chisabu chimbe nonyala bani gaberega kwerera egatyomokia gosomokia uri aberega kubeka ase okoenekia abuno mwano yoberega urusana nya kurwase ebikora byo busaribu na obwibi Garonga jiro kaigorera matoke ngarote yani gorera matoke soko ni mugomorire nyore ikominta merekia ganjino mabura kati ni kwenyara ngarote ngoni matoke aya ngure sabuni ngirete go musibati etaga chakateba no maito mwana ngosambi byenyumba ngobori ninki ngaya abantu bakire sungusungu yakire ya tauni ya sambi nyumba bano ngobori Yesu tata nayo manyete mwa kwangeto mwana uyu jitinta tikeri yosipi mokongeria masabo agende kanisa kirete kitamekuru bugone na tiketu ngura kumubi ndabuga ati nanye nyumba ngura no bano rigeri mwana magegari ete nyumba kurete nje ngurare nyene urigeri gukumia bono ngobwata ngotamire serikali Yesu njire muburaka na tiketu batakana mugakona kwite nona kaginga karona kaginga gakenkulima enkunya gotonda kubijira naragira bono rote nguja kurenga Nyasaye korege kone mwana ya ndeka ni sata mire bokongu nonyene sata metego chitima tie sachiete etabuja chingo tarari chimbe asingite nara mukani mwana yone akisabu yuko tanembe kora tane sabu aroti ni buto chimango beraga ati nikomanya lakini ngo tarane sabu embe na abantu bakongereza nonyenge kere na chire taraigwa nabona igoro na kumete na ndeka igende kirete kyarwe singite nara amonyira aro nonyegoro na matete bari ngini mumura bete babire kamete tata na maruko kari kunyitiga gagi nyoko kusiba kabusaka tike sabu etata yokubwa abwatu atigwe agamberu airane nyumba usaga amberu airwe chera tigo aberoro aigambere naki haya nimbwate erigoso airane aberenga bakongenta muntu tari kongentu no serikali ngokane muntu tari kongentu kero kongenta naye kirete kiri matembu ogegocha Tokurana me county ya Nyamira nigo tokumanyunga egati yabagaka kurwase orogongo rwa award yerigo manigo bagena tokobaba weso kia na akogokera egetambo kero kia egati yaba MC abagena tokobaba gotebanga niga university benete yagachwe ase award eyo yerigo ma kaya na urabuni babatere buna senseme yono ibwateri bagari gare ryo riraisane ubwagachi bwe university asubego baganire umurobero yo kwango yuwairo gokonya sogo kinya ebrenko bitsemi imeye county ya Nyamira Paul Kapokara namange Nabigwenda konyora university kera egiti kiri manga kererera gitani tikieka kibata kitei iyi university kwaegwa kubate siekerengererio ke bamenye bande kurwase orogongorigo rwe bunge yega yabo getutu bwa masaba abamenye abega nigo bagendere ko baba kwemurunganya na gotebabuna ebunge ye nigo yaberege kwebwa asenga kentamba samagendero kurwase serikali university Nyabeta mentioned ekera Nyabeta mentioned na into abagetutu ntu atagete tonyore getari ke kogere porteke nikigere kerubogie taye yero not mogirango industry area igere west mogirango na boigo
na mangana usingi na aroga abe kwa West Mogirango igobo getutu ntobwati kende gyose and we are part of Nyamira County igo tokumetinga intoba getutu ndotali bagusibo sento tali abantu banyamira bono nigo bakwerera buna chinseme chiga chiamanga nigo chirati kunyara kabachiko konya anene ogukinirwa kwa magendero inyerekane buna eskuri ya sengera amoneri ya manga model na chochise ine asokobeko kwa university yiga buna bakwerera igo haki yaitu na intu nkobori torenga university yekaro yakire na andekere bwata opportunities kinyinge tigebe located as a sengera manga abwe stobwate 62 acres ekisaine university ya Bororo namo na barabo niko bagende ko bakwerera ngakibabera bakoninga rwasa matuka mega kemagendero asibate bina ndebo no nigo yabere ntundende ebunge yiga yabo gutubwa masabanero konyora anene amagendero eri banyare ko bakwegendereria nga ndonye dagede buna manga gaiga university na tamaendero amange no nyeno mujio yobunore gorakine bare ramira ya idira ya igirmata ne ngumbu ariere nabo igo negonye kubiasara negonya abantu baido omweli oye nigo baganiri omurayo munene bwensomoske William Samoei Ruto okunyara ko bakubwatrana amohono mwaziri bweche samimensa Kenya muske Zekel Machagu elio koraishe university ga sinsame chiga chamanga elio ko bakonya bamenye kora sinsame chiga buna bakwerera tagete university ki Nyamira na ande chamanga talinya Nyamira yonse Nyamira County. We are talking of Manga Ward. Totagete university yeshororo egekogera abantu abange tubwategaiga abasai baka abangina bunanche abagaka the idol babwatigasi banyore gasi egere banyare ko likugali bakonyera nabarabo abana babo to avoid oboibi nogo semile buna engane yiganete kunyara kabage gwikera okoigwana elio university ya Nyamira nyare kobage konyora siraro isigwe elio konya bamenye kurase county ya Nyamira lika lyokongusanana mangara iga ndonyare go manifesta nguna ntwa bangina amabere ngombe eri yane ne nyare konkonya kende na inje ni nyare kogokera abana bane nguna ndari kwenyara base university namba ibere ntobwato bori mu boisaine bobore 67 acres boisaine Yinko reporter getasini kia wanjete kia Ndizi TV kurasini seme chiga chie county ya Nyamira inchego nkoro kwa Polycarp okara Tukuska motwase bunge ya Nyaribari chache nigo abarai ba boda boda kurwase nseme yo banyarekoba bakomochia abarai be sekta ya boda boda banyarekoba bagochorwa anene ime county ya Kisii nigo monyana bo abarai ba boda boda babere bakomochia abarai kurwase serikali ya county ya Kisii na otabuna nigo abagotiga gusenigo bakubatumeka bobe abana boda boda libagali yo kubagerera na bago kubasira centre ya moyo kubakonya elio kwegenderia tatonyororo botiorwa centre yobekirano huku murunganiani go kwarorokane koneki okura sabara bana boda boda achugodi awamuneji bunge anamono kwe murunganegero yobora ibwa boda boda ase county ya Kisii asa sekte yo ya boda boda abara iba boda boda ni go bono bamuchiwe asogo sangire chibesa gwetania kerenga soko nyira kogere stage asabagote yabuna chibesa chigo sabwa siringi chiribu 10 okorana muachire muatereriri obora yobo na boto abachorete tole no gosemerio konene goja simule ngamoche gotokonya egento naro limura tokonya gaiga no konya kuigura chi stage ofio chitabwati meaning yende twale ko baboliga libaga mokonya ko saba bana bande chibesa gaiga chukugura chi stage ngeli bukumi ejimogo sabanto madia somoko na moira onye ne certificate moko bani ge kugurweli bweyemo onye ni bande moko baroselende chikadi joborai ndoma tene kadi ya mekorosel 150 ndoma chibasa ichinda somogo chimoira igo bateberuna maiga yabara iba boda boda konyara gochorwa se county ya Kisii nigo batari kuwa bwatsi abana boda boda anene ekero bagosegasekikwa kakirende abana ba minto ngwanda bale baimukia abantu gochie town oroche muigete toko babona na kia bana bakwanda babwatu njira kimogo tokona ngirwanirire tokaja kolero murayo ito osoro nera kaigwekerero agaturwanirira osoro tiganya sago sisi ningwa turwanirira abana bana ngwanda bale town batali ko bwatu gati yabara ikorwa Nyaribari chache imenye county ya Kisii
oboigo barabareba bodaboda nigo baichaniro gotarosiwa wesako y'abana bodaboda anemeye county ya Kisii. Nche de coordinator ye constituency ya Nyaribari chache taribo tari ni mwanjorete bono rindi nkobori Nyaribari chache no president ya bodaboda ekoru taribo tata simbo gachaka buya ngo toroseri re esako tokateba ngaya esako tikekera umuntu aswe nanda ake mwachire wa mutete kunchaki nande program na ni mutete kuwe choro bura igoraria gakini ni mweka barai ni mweka moibira barai ekera abana baito bare baminto bare kuito bosongo ngai mwarenge president egurubu yawo gotirimboka ngai mwarenge ekera abana baito bagoseitu bagosambera chinyomba nigo igobe murunganira kindi gikomi ochi asabara ibabo ase ogotabaikiraniria magani yabo maiga iyoko bachora into abana poda tu abakorete ki to bachorete oika moto nene into nangyo no more motonto nangyo motonto more atete ngo tware elibuina na ngapi na miaino tokabajia change bituo byose bi ninja. I was the coordinator of the abantu bari ga agent na irinde mwirite jibese jito gabana igokwa baheta bakaria gosebono na utaraba torente jibese jito dente abana kera nturare tiri tukoriria tokarenda chikura paka mambiche mukama ko torente ribaga cyarengeri bwina na 500 tokari moja na 500 nigo batebire buna abaraya bumbara ikarani chira bete bakubariera engaki babete bakubachora buna barai ba boda boda. Your days are numbered because next year ni mukuru wa visi ingento kini muko cha kwa tokeri mwako nibeki mwarentete kiegera tigango turaboria akero toko kero mochite magena ko bacho tani tuba bagirite chikura okona ukwabero koboria kurwa saba menyiwe bunge Nyaribari chache meye county ya Kisii asabanya rekoboria omugavano be county ya Kisii kone kibunango korara moncho ya sensemeli ya boda boda. Reporter ya Ndizi TV riterana nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Mwanchomo ligereria to ligererie ali agenda tukaba kolekana isko yorogongo rwa gusiasa litiko lero murai wense daktari William Ruto nyara kobaga kola egeikaro kiabene amonaba MCA abubakurwase obomo bwa Kenya kwanza sekerenga yokoroto ta hagati ya magendera nyara kobaga wikani wase chi county ao ukona chinga kecho Ruto nigarwo kuburo cha saba MCA abo kwene kyabunangu etyabare amachiko yoko ine kyabuna bawaziri ase serikali chi county mbachwikirana ase chibunge eryo kwerera igoro yobokoreri nechinga kyomokonyi bwo murai wense rigadigashwa abagakugania ukubwatirana na MCA na boiga barai bonse asokorwania amarua tanche chisemo imeyense ya Kenya murikyo ito Jomangi na nyara kwa gotwerera oroboti uruo. Aya, asanteni sana. Omurai wense Dr. William Ruto nigara egikaro kyareta mo aba MCA kurwa ase obomo wa Kenya kwanza ase basanga chinchera ao baraye bakubwatirana elinde kwene kibaikira nirichira balierete aba Kenya ase obochori obonene to be asked questions. I want to encourage you as MCAs to also amend your standing orders so that CECs wakuje kwa flow ya bunge muwaulize maswali, because we want to improve oversight. Egati abaraye baikirana aroro no mukonyu murai wense rigathigashagwa omunyakero ko bwo bagabana ano iguru nabaraye bande batenerete chibunge pona. So your excellency kwa sababu tuko hapa nabulia aba MCA kumubwatesia asowoikirania emeroberia serikali buno bwagati bw'ekinyumba aserigolirike okwena nakwo bwoyo aserigolirike naboigo okorosi w'ekinsemo ky'emitandao ase abolia obomo egati abarai imense ito ya Kenya ya shilingi milioni 2, milioni 3, milioni 5 ijengwe so that we have a market infrastructure yenye itatusaidia kukusanya mazao ya wakulima, because we are still largely an agricultural country. So we consolidate and aggregate our products ndio tuweze kufikisha sokoni na tuweze access market structure so that we can reduce the cost ama the losses that come as a result of post-harvest losses. Counties will be rural slums. So housing helps us stem
the tide on subdivision of land that is meant for agricultural produce. So omokonyi umuraigwe enseri gathigashagwa nasaba okubwaterana egati abaraibe serikali na baigo aba MCA asokurwania obutumiki bwa mariogo atancheiri gwetera ase ogwetiwa kwa machiko ao. Sadly, most of our governors and the CECs have licensed almost everybody in the counties, making life almost impossible for our people, isn't it? So tunataka mtusaidie, you tighten the laws, and I want to thank those who have already done so, the county of Nyandarua. I think Meru walipitisha juzi, na wale wengine tafadhali assist us so that we can work together na tutafaulu tukifanya kazi pamoja. Ense munyakero bwabo bwa governor Anne Waiguru nasaba abanyagitari kwa abagavana nabo igo eserikali enene ase wizara y'obochenuri bagali abene ase okugayana amangana bagwetera nabo igo korongeya esekta y'obochenu. Ya pili, ningependa tu kuwaomba kitu kimoja because of the current situation we are in. We are about to get into a small crisis. A crisis that can become big in the health sector because of the union strike. Mimi nataka kuwaomba tushirikiane kwa sababu kuna wale ambao wangependa kuwa wanachangia huo mjadala. I request you with humility as members of the county assembly that all we are seeking for is time to look at how to resolve the issues that the unions are raising. Ginko reporteria Ndizi TV, Job Maangi. Roboti oru aye Job Mange mwanchomo ligerelia na rogo toikiase omo timoko motangani. Nigotoka nda sensemo ya kabere ya studio ile tumanyore Victor Sultani ubanya tumanyana ya twariganitie imeye manye chigo sorry tobasa guskare. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Genda gesare nomanya tengando cie ngumebu ya nyepi Kenya korogenya kerangi ngonyorutere iga tuko uko na sai usiboka umutereke nano mwanjete umwikare songoli akwere senkagenderese babo ni sawa nege kana ngongoleka no iriten bobwere nyumbani yoko ndigererio use toende arai usto wako toende bono mwakora nangu Nyabeta Ruoro nandi ngararenta chinkanga nandi ngaruoro ngarenta chimbata nabondo chengendrete buyo murario minto ekero na chega yangwante inga no bwate bakachingo ko nandi go bwate nyoni chonsi nandi buna kwerere kurari mu chakano ni go gwachetase okara chinyoni echi gatwara omunso ekero gwachagete gutugari tangani handa ikora gora tebyangu nga nakikwe yariganeti guchikonyara chinyoni echiga asensemo yokoroso no nyene gesumu no nasi guchikobera nandi nakiku irenga kwareta sumu chakano omuraria kerena chageto buri myobwane nabona aroje chinyoni echi asina chiete bagantebie bakongoneria chibese ne chibese chiomuraria ne chibese nyinge nabona gorete chimbata musinge chimbata musinge chirende chioto ntara kubwatire yemo yaboro igo nagorete 13,000 ibere pea Ndizi TV Ubwansu Gusii.
twanirire omwanchu murigeria ime yemanye chigosori erieteriane Victor Sultan bange kwena kwane ngano gendate kwegokeria emanye Jumatatu ayemanye chigosori twachake korwa chinsemo cha mosocho abwase chigosori cheskuru che secondary chibetetense ase chingongo etimu yabamura Yanyanjo Boys bono na abanyangongo begosori ya basketball yemaiga yabarabo kuba ikora etimu ya Kisii School chiseti 50 ase chiseti 45 na yamo ego timu iyo ya Nyanjo bono nero era chiego tenerera gose ko represent etimu gose orogongo ensemo ya Gusii region ase chigosori ensemo ya regionals echo chigo chikoboriwa ase amatuko abwangoiga. From our side, we have Madam Nyabeta from Musa, we have Madam a committee member, we have Mr. Akina, Secretary of Education and University, a member. We want to appreciate Madam Evans Marshall, Mr. Chibu Kisii South, a member of the County Sports. We want to appreciate Madam Kevin from Masaga's Health. We want to appreciate Bwana Aika, one of the committee members from Kenya. And all the secretaries, they are part of that committee. We have our main sponsors, Tom 1 2024. Listen, to say Madam Wanyaza Sports Vibes, very happy. Tuambie wao ni mali safi. Na ukweli ni mali safi. Asante, Nyabeta Sports. Akongoi. Okabao kwebitie bibego byokosoria egosoria yo ya basketball na kukwa ireire otakoria buya ase chiskuru ime yorongoro Gusii ayankorengana na Kennedy Wekesa yoro mukocha gwe timu y'abanyaroka ye timu ya basketball ase skuru ya Sengera timu ya Sengera ni goboigo yagosoretie ase chigosoria chichigendete chiskuru che secondary abwase yagwete chiseti 50 bere na bere ase chiseti 35 echo chianye teri bagalia bene ligo chikuwakilisha orogongo rwa Gusii ase chigosori echo ensemo ya regionals. Yeah, we played some of those teams at the World Cup in Kisumu, and I think we are ready. Just some few touches, we want to finalize, then we shall be ready for that tournament. And I think the same round we are better placed than last year, so we shall compete. Our minimum target is semis. Number one, all our girls' schools, none of the schools has a court, a serious court. Like even in our school, we have not been able to train for the last week because at game time it's always rainy, so the field cannot be played. So if the principals can be able to ensure that the fields are better, then that will be better. I think the problem is the fields, the courts. None of the schools in Kisii County has a court that is playable when it has rained. Kisii School na wabanyangongo b'umupira rugby bw'abagosoria 15 kerensemo eyemaiga yabarabo kubayania etimu ya kadi na utunga mosocho chiseti 45 na yemo ase chiseti 3 ase chigosoria cyo chigendrete ase chinkongo ase chiskuru secondary etimu iyo ya Kisii School ero era chikuwakilisha ensemo ya Gusii ase chigosoria cyo cha regionals chigo chikosori wa bwangoiga.
Number one. Follow. From now, it's very hard. To be honest, it's hard. But we have the main is that circumstances. We have to change. Of course, we know it's never hard. It's already hard. Check you away. Fidel Origa nigo ayikonyete timu ya Bandari asitita ikache 35 koyelina timu ya Gor Mahia libagari kuendelea kora gukinia ubora ibwabo ase ligi ya Kenya Premier League. Bandari nigo yanyoleto bobuyibwabo bomwelio segeti Giambaraki Sports Club kiobono yego chi koyegwa mutumoko elio gokorerwa amonchuriri na gukinigwa ebirengo. Gor Mahia nigo wikiraboniga ere asubura league ne point 50. Game kusema kweli game kwa tight. Kumbuka tumecheza na champions na defending champions na so far on league. Kwa hivyo tumecheza timu bora kwenye nchi na mimi na feel ku collect something ni plus kubwa kwetu kwa vile inamaanisha tumewapunguza pointi which means tunaweza catch up. Kwa hivyo league still ni open na sisi kwetu kuendelea ku fight tu. I think, to be honest, you know, Bandari have scored with their one sort of chance. You know, every other chance they sort of got through was flagged offside. You know, we got our offside line well and correct. And look, we've not cleared our lines from a throw, and we've not closed down a shot. And that's really frustrating for us because I think a lot of our performance was sort of where we wanted it to be today. You know, we moved the ball well, we got around Bandari's press well. In the first half, I felt we weren't quick enough at playing the ball into the feet of the attacking players. I think that happened a lot better in the second half, and we spent a lot more of the second half in the Bandari half and created some chances. But look, this is the way football is sometimes. I think if we play like that most weeks, we'll win most times we play like that. You know, today Bandari defended well, you know, they threw themselves in front of stuff. And yeah, you know, they've had one big chance, they've scored it. You know, we've had a couple of big chances. There was one that was deflected off a header from Benson in the first half. It was deflected off a Bandari sort of player and it went out for a corner. It's another one in the second half we come close with, but Wanchumuliato soe ase chigosoli chinde chiraundi 24 chigosoli tigwe ase ligi ya Kenya Premier League. Timu ya Police FC ni gobagosoli tiene timu ya Muhoroni Youth na gosoka makali yegoli ya mo asemo Kakamega Homeboys bakayake timu ya Ulinzi chigolibere asemo Nzoia Sugar babu bale asensemo yokuranira mbaswa ase relegation nyoranga Nzoia Sugar ni timu ya Shabana nigo bale asensemo yomoeri ose ari bagali yomoeri ase ligi ya KPL ni bagosoletie na Talanta na gosoka makali yegoli eyemo asemo ase egosolinde yagosoletigwe ase getigi ya Kenyatta ime ye county ya Machakos Taska nigo bayere merete FC Leopards na kwenyorera chipointi zo chengencho koyera nigo ika ase libagali kabere real league yo abu ase bayagete egoli eyemo ase bosa jaribu kuipiga uzuri Sopio anaanza kwa kumeondoka nayo Erika Paito katumia gula kushoto kati
akiachilia fataki yake ile, lakini tayari alikuwa amefanya covering nzuri Levis Opio, na wana wachezaji wenye kimo. Anapiga chini kwa chini, Dami na pia wanashangaa na kuulizana umepitaje hapa. Hassan Beja Shoka jaribu kutoa mguu. Dribbling nzuri yake Hassan Beja. What a miss. Ilikuwa nafasi. Lumumba cheza na kichwa, Kevin Kimani kirudi. Alikontrol ya kwanza David Odoyo Dadi. Kapiga kitu kizuri tu kile. Alikuwa Kevin Kimani analeta ndani, Brando Pondo very safe, very easy, anasema wenzake mbona Tusker watakuwa hadi nafasi ya pili. FC Leopards watakuwa nafasi ya 8 kwa kupoteza mchezo huu. Anaileta nje kabisa Vincent Mahiga. Aliandaliwa uzuri Vincent Mahiga Junior. Mwanche mwili ya bunongo ya kolera ensemo yemanye chigo solinda tentampoke sensemende studio runyoranga litikulia lero ndugu zetu Waislamu wanaanza Ramadhan. Tumaitia se Josephat Hamisi aruseti elieteli Hamisi ngarenga neli ya Waislamu ntaitenga ndega mbulinga. Ni kweli wewe ni Muislamu na ndenga koranda subu ansubu sabato Tusker. Genda gesare no manyate ngando cie ngumi ebuya nyepi Kenya korogenya kerangi ngonyurutere iga tuko uko na sasa usiboka umutere keneno mwanjete umwikara semboli ako yaresenki agendereza babo ni sawa nege kana keki ngongoleka no iriten bobwere nyumbani yoko ndigererie Use toende. Arai. Ustu wakuri toende bono. Mwakora nangu. Nyabeta. Biyamana Victor Sultani asamangana yama yakigi makorwase ensemo yechigosori. Na kurwemanye na ramwa watamange. Na ara ukaloteba na mimi agara Monda Osoro Doris siasa mbaya Magena Market wamechoka sana. Antumbata siasa magendero watagete. Arona maine bakoteba gekogera oise kuligereri siasa nchia erete bara imba chore tubona nora no barasibirugo. Ingirende barachakira gukorera siasa tiga bakora magendero. Abagoteba ngansita bwa siasa tigwa magendero. Ababange bagoteba ngani gotwa chore tunabazi nabana siasa na kimoraga mito ikegari toba ba pasta na toba. Agire nembi abakore siasa bagokora magendero. Na ingia kigibana kitwaroche ase kiombekeria kia Polster. Ase ranking ili yabo ntuwaroche ngagati y'abawakilishi nabaro kurase county ya Kisii ne kurase constituency Nyamira Chache mbanya tukoba bagochora omuchumboria nabo igo mu MC yo mugoro ase wode Nyamira Chache ngagati y'abare banyariko bagokirania gati ya magendero MC bo dia ibe no Steve Arika. Tumetenga ningi bali kugwatia
sengenjo nanje ningane tie nabora ngani base interest yoko ba omorai ebinto nebinge bakumurekera oise korigereria rikekera beteka gukwana magega yokonyora ekewa gyogo wikorarwa kobo mu MC mutangani atebete mono obere gakurwo gusiro konene asaba gakabagotu abuna banta bagoti in general asabanto babwate oborema nabo igabana. Lakini asa matuka mange nanya nabo na leo chakaba yo mo bona leo chakoenera uchia sarika asengencho korutokora chikura mwaka 2022 chi event to achira se word ye bino chiri chinge mono actually tali chinyinge no katwachire kubwachi word chinde chionsi unless ne event ye county government or the national government. Ase constituency ya Nyaribari chache boigomba tetanga baligereirie gatia magendro obwagachi wechipara aboigo gusira sector ye chisemira gite icho na chi sector everin chigo kuna o mokenyo kawaida nese korosere guchipara abaigo sector chisemenya ko baigo gusira kubwatera na kubatukana maybe na kubatuka chibasa ne bintu binde kendo mwana incho kawaida na bago isandika nga umurayone nagento ko bagwikira ni chiro cha magendro aigo bna nonye kimbekyo kya Polestar kya betege koraria baraya aba didi abantu maitekero umuntu takubo mutangani nende ntugukana mna baraya babande kunota nambara akori mirimo bakorire mirimo none arika tebetona bakorire mirimo kurende ngeria babwente kubeka omukia narokorire amange kubwa uyonde neri babarayi bose babeko mukya abarabo bakora magendro anene kwene kyabuna umwana inchobereka gukonyeka nakore kwende mbara batari akora imirimo kero kende nyembara batari imirimo babwente baligereri inaitwa kuiga mfano baligereri nga inkyo yondera bakora nche ntarakora kireta bauti butamba babatara no mwananchi nere okubeka scorecard yae na chinga kya wikira na setebe na gochora gose kumwire ne gose kumurusi utarakora magana kwa mfano misi asama tukabwango igana ra wate bangu mwana inchi na okubeka scorecard na ra bana inchi pe word gete bagoteba nga ntuntu akoli gete miremo ochiko mutabando tutage toto na magana lakini nenda sensemende ando ko mutabando ne kasi yabo onye ayebuna misi Oleo monene me manye Jumatatu toli okaramero yao nchembekira ense moni mbwente ngorokera ngaki ni gasi anero mbwente okara imano sana taro muigorio yomo engana akirokende yanyara kwa bigombu kigima aso muigoria gosokota nga ya umwana uyo natemere kumusira na kumwegeria enchirara nyara koba ga kwebwata buya bono bwankire ataro tanga bono okoranga nensi tagete kumugambira muigorio buno timayete bali nose neliria no bwancha ni gosino kwango mwana haya misi muiburi onetayo bwangito mwana oye baiburi mbabwato bwancha ni asaba na bagotatikare nda baiburi abankwetera bare amakongu yani omwiburi kwarero mwana uri no gosemera kendo umwana uyo gakwabero ko kumorokereria chimbwa kurwara omoke uri no kwigena umwana nachikoba ikiorokereria kiya asaba nabande gose bamwabo gose na gocinere ago chikoba umuntu bwenyenchase family lakini kwa manya konyora buno umwana uyo kwa mokiniri kwa mwirire skuru kwa mwire chisemi oikirase ochakire gutwara umutu mu bata kichwangumu tari ko igwera baiburi baye tariko igura genda gote uno mwana uchakire wesona ni nebinto na mangana umwiburi wakatema kumukwanira isikuri yo mumino yate babuna otemire kumukwanira obere gako igwa buna nyarebe mwana obere gako nyorekana segento buneka mwana obibi obere gako nyorekana so obibi na obere gako tema obekiro mukya sana kumukwanira kole ndo mwana yebono tariko igwera nyina ngana yogo kumino goichani antonio gosemere abanyakinyoro na ino amugwe soki mwobote si mungene buno yo kuronge yo mwana buno yo Victor etaro yo muraigwense Dr. William Ruto imera kongurwa Gusii tegetorigirie kamereria kuna bono mwaki kura no mwana enchi asentunde na gikware kugania omurai gwensa ike orogongurwa Gusii na style kie asama tukamanga abantu babiri bagotebanga ekero murai gwense agocha sense mugete amagendero nari agocho tigo entunda yo moyo yongarite mitinyi tera yarebere kurwa murai gwense aba asense moya kadino tinda manya gose chira chiri ariete ngana tigire keneke yakiranire bono ogosaba on behalf ya bantu bagusire nde asengenjo gwantu mirembate ndenga anya gwatige tegendo murai gwense getara ikeraniwa yekeraniwe
anda abwa soko chanye kubwate gende na yaru abatigere para aria Evelyn ase daraja 2 mata chigari chinyinga siku hizi chikorukoruaria chiacha kona mbaya chiacha nyamataru cha magoncho kanande kuchigari mata singencho ye parili neka ngasa tugetigari tegeke kilimo niyo nega tie bilia tabetenga hiyo barabara nimesikia izungumzia bana bado ntoganyete igono kwegena wanekera guchigocha na chiko ikirania amagendra ikuri ndu inyoro muraibe nserero na umirana naba MCA kurwase abarase ekesemo ya Kenya kwanza maumirana na bonsi iri gukwanira nene iguru wikirania cha agenda ya Kenya kwanza na Ruto na ruo kuboria saba MCA baitiri chiko ase bunge ye county yogo cha koreta ba waziri kurwase serikali cha county gwikirana bosio bwe bunge iri kweneke una nkwerera bare obokoreri ase wizara au ase county korenga naye inkiora kwariri gore yegetambukireke ngairete ne muvengia ase ngencho korengana na inche aba governor abange ase ense ya Kenya bairire libagari aba waziri bali getemeremo okonyoro mu governor naye to mu waziri egasi yaenga ayegasi yao na education lakini omu waziri oyo gwente koenda launch kirasi kia ECD asingete tari gokora meyo mu governor ne rokogenda o launch bono mu waziri oyo akoranga abekire gabwa singincho arokanenga naro so ngairete ine move era bengia aba waziri bali bamanye mirimo yabo nande babe accountable asingincho ngoli baro mushahara oyole ebango yo mwananchi pia kabisa congratulations asigitambo kire kyontore nande matento bamureke nande dobarigereria kirabara ire nase chibunge chabo osembonya rako bagwikirania engana buna yorio mwereke gima Victor timu ya Shabana na Kioro chomaende chiatirete chitimu beresa toiga chiabo muranga silis twarore nganchi gende to bachigo kora buyase ekemina nekyo ya KPL timu ya Shabana torochenga na bemi yanje toto ye support lakini kora amatokyo takari utwanje tomo binaro yegandinga abantu baletire suara ime ya Shabana na mashabiki ya Chelsea asinge nyanya era igalenza igo bande bonse bali fans ba Shabana bara mashabiki ya Chelsea ara step aside abantu base no bali ime ya Shabana torego semba tokonyake lakini Shabana inyore ni mugiti abantu nona ba Man U no more ime Teo kwa le Chelsea wewe temani otokole majoringa ngagiye timu eyi lakini sikuri reba ma fan chinyinge chia Shabana na bantu ba Arsenal na Man U na bubara bange Chelsea ona barono moigo uyo mo pero gerete Shabana bono ere insa ali namba ya na chengo te aba Man U na bubagerete anyway bono pegena weiton kolinga nzoi ya sugar ekwe kabisa egere Shabana tutigare anyway yimono bagenrete agire neko goikamobe komukia element na vego kulakini omoki otemere kobekwa asenge njo tugatema tugachinjo mukocha tukareta pamzo tukarengera linga monchro nachikoba bado tumaini lipo ni mchezo wa pata potea lakini ni jirani kuombea jirani mabaya ili jirani yaishi Brende kere kingencho kegima ntu aswase kiminano ya Kenya Premier League ngagite ne achievement ya kegima na mange baranyara ko bagwe somye kuruaria no nyenga mpaira ne asikiminane kene banyara ko bagwe na ndetali Shabana yo katore boigo chitga timu yara ko bage okorio biya asikiminano kelia kia National Super League ya Gusii FC yes kwenda kwene kwa lingenga onyanderi Gusii FC manya Shabana yari guchakugwa nyanderi Gusii FC yarenge aseri baga toteberi tanga no seri kabiri ya tutu aseri ya National Super League orogongo rwa Gusii ngo twara rwaringa matumaini ngaki Shabana niegwa ndobu ate Gusii lakini asebono etoganyete torena na kiamangana guchikoba Mwanchumu ligereria tiga tugwakira mbia mona soko enekia kwanyara ko bogosanga amo na intwe emanye Jumatatu nyora boigo nabo kubwatia aya mona yande amange togenta ko kwariganira gwetera se emitandao yetu sensemo ya Facebook ni gora tunyara gwetera Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube na watorebu na Ndizi TV News se website yetu ya www.ndizitv.net.ndizitv mwanchumu ligereria nabo gotobwatia nyara ko bogakwerekia
Unachibicha manelio gichiago chira senchira yobo ikirano nigakorokwa bigaria nchama. Uri twabwatira na sensemo imenyerero nigakorokwa Lydia Mose na bariki baitore twabwatira na bonse soko ine kebuna mangana ya wikira senchira yobo ikirano tokubakira ngambia mono heretarian Evelyn Osero. Captain 001 Ronya Konya ko ya letera ase ensemo ya emanye chigo soli tarakora. Ramadhani ya chakira misi. Ramadan Karim. Manyete na rukuru warike gita. Ndirasa tenjera getere tabauti yake. Na ranga bange basto kagari ngamisi na kianyarekana ogochenjera wachire igana batenga yaya tuachakire bono umutinyi ulio mocheno tukojero ko Ramadan. Wande inga yaya tuwa hango urasuka keiga umanye gocha ni dressing code yao. Amisi ngio kore kana chinga kisha Ramadan. Enga kibune abari nenga ki at least abantu bakwerwa sinjogo konya ogosira bari less unfortunate as a society tabo igokwene kinga abanyare ko bagosabira ense na maganio igo nore oyogo bwatadibe tensia sobwamo no tarasi Wacho mageli aba bwatani bonsi dini ya Kiislamu kwa Ndizi TV tunawaitakia Ramadan Karim Saum makbul. Teteriana kwa Joseph Tamisi na kwa nili kuligiri ya. Teteriana Victor Sultano wangi unakutambe ipo siku tuzidishe nyuma. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Genda gesare nomanya tengando sie ngumi buya nyepi Kenya korogenya kerangi ngolyorutere iga Tuko uko na sai. Usiboka umotere keneno mwanjiko. Umikara semboli ako eresen kyagendereza. Baba ni sawa nege kana kingongora fa. No iriten bobwere nyumbani. Yoko ndigererio. Use toende. Arai. Usko wakozi toende bono. Mwakora nangu. Nyabeta omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria